Halo guys, sekarang kita kedatangan laptop Acer A1 yang kata ownernya mau upgrade ke SSD. Oke lah, langsung guys kita oprek. Pertama kita lepas semua baut dan casingnya. Dan juga kita lepaskan juga baut yang di hard disknya. Nah, terus lepas pengunci hard disk. Dan mari kita ganti ke SD 256GB guys. Kemudian kita pasang kembali. Dan mari kita tinggal install ulang Windows-nya, guys. Nah, selesai. Sudah fix semua, guys. Buat kalian yang mau upgrade SSD biar kenceng, bisa banget datang aja ke Republik Komputer, guys.